Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи сентябрьла 6-ибил, арбягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистанна багьудила шайчивси министр ЯхӀъя Бучаевли бурни хӀясибли, республикала школабазиб жумягӀла духӀнар дурсри дурадуркӀути шел бархӀиличи шурбулхъни гьарил директорлизиб ихтияр лебси саби. Сут бархӀи чеимцӀаси багьуди касес багьандан акьубатурси саби. Нушани илдас насихӀятбарес дирутира, амма жумягӀлизиб чум бархӀи бучӀутил школала советунани ва бегӀтала советунани цалабикили, чула дурхӀнас секьяйда гӀяхӀсил декӀарбарес гьарил школала ихтияр лебси саби. Илкьяйдали, акьубухъунси сут бархӀи дурсрала дураб кайсуси чеимцӀаси багьуди касес багьандан ва нешла мезла шайчиб багьуди касес багьандан пайдалабаресли, буриб Дагъистанна багьудила шайчивси министр ЯхӀъя Бучаевли. МяхӀячкъалализиб Расул ХӀямзатов 100 дус виънила юбилейличил бархбасахъи, писательтала Союзла юртлизиб ремонт таманбиубли саби. Ил юрт шагьарлизибси тарихла мер-мусаличиб саби, Буйнакъскийла уличилси кьакьализиб мерлабиубли. МяхӀячкъалала мэрла цаибил заместитель Нариман Тимуркаевли бурни хӀясибли, бекӀлибиубси мурад сабри ил тарихла мерла куц сагабарес ва ункъбарес. Ил тяхӀярли унза-улкьай, бурхӀ, балконти ва дурабад ва бухӀнабад ил юрт сагабарили, ункъбарили, жагабарили саби. Дагъистаннизир 14 000 гектарла ванзала чӀябарличирад 120 000-личир имцӀа тонна цӀедешла дучили сари. Иличила балахъули саби республикала шила хозяйствола ва берк-бержла шайчибси министерствола пресс-службали. Абзурли цӀедешла унхърала мер-муса 23,5 000 гектарличи абиркуси саби. БегӀлара халаси сабухъ бучили саби МяхӀярамкентла районнизиб, 27 000 тонна цӀедешла. Ил саби лебил регионнизир дучибтала 23 процентла кьадар. Сулейман-Стальскийла районнизир 65,5 000 тонна сархили сари. Къизилюртла районнизир 61 000 тонна цӀедешла. Унцукульла районнизир биалли, 10,5 000 тонна цӀедешла дучили сари. Дагъистан Республикала бузерила министерствола грант хӀясибли республикализиб «Шанс на жизнь» бикӀуси проект бузули саби. Ил социальный бяхӀчибизла проектла кумекличибли гъал хьунул адамлис багьуди касес ва хӀянчиличи кабиэс имканбакӀиб. Илди хьунул адамтани арадешлизибад нукьсанти дурхӀни абилкьули саби ва илгъуна хӀянчи илдас чараагарси саби. Умуси уркӀи гӀяхӀбаркьла фондла «Шанс на жизнь» проект бяхӀчиаибси саби арадешлизибад нукьсанти дурхӀни цунни абилкьути нешанас кумек гӀеббаахъес багьандан. Проект хӀясибли, биштӀаси цех акӀахъубли саби, сунезирра ваяхӀ ибути. Ил хӀянчиличиб абзур бархӀи калути ахӀен ва илдигъунти хьунул адамтас ил секӀайчибли чула зягӀипти дурхӀнас къуллукъбарес кункдеш алкӀахъули саби. Иличибли гъал хьунул адам ибес бурсибиубли, чула яшавла шуртӀри ункъдарили саби. Проектли имкан лугули саби дуркьдиубти секӀайзирад буруш-гӀянала, юргъанти, убуш-чебуш ва цархӀилтира гӀягӀниахъала дирбес. Илди къиянти яшавла шуртӀразиб хӀербирути 500 хъалибарглис ва хасси дявила балбуцла мер-мусаличибад бебшибтас кумеклис дутӀили сари. Илдани дирбубти школализи дихути палтар республикала 1622 биштӀатас дедили сари. Илкьяйдали 2000-личир имцӀали ванати палтар ва дявила форма гӀяхӀбаркьла кумекличил дархьили сари хасси дявила балбуцла бутӀакьянчибас, нушала бургъантас. Ил проектла дазурбазиб пикрибарили саби арадешлизиб нукьсандеш лебти биштӀати абилкьути 70-йчибра имцӀали хьунул адам хӀянчиличил гӀеббуцес. ХӀурматла мяхӀячкъалаланти, хӀушани дугӀдерхурти мицӀирагличила багьахъес дирудая иш гӀергъиси номер хӀясибли: 999 693 56 яра 152 номер хӀясибли зянкъдяхъили. ИлхӀели хӀушани мицӀираг лерти мер-муса якьинни дагьахъес чебиркур. Питомец организацияла хӀянчизартани бакӀили, илди мицӀираг хасси мерличи аркути сари. Илкьяйдали хӀушани Питомец каналлизи белкӀес дирудая. Лерил хӀушани каналличир ва МяхӀячкъалала каналличирра дархли делкӀунтира дугьабизуни питомецла руководстволичи диахъути сари. Гьанна биалли нушала ва дуралукназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Францияли ЕС бягӀубарахъес жибирули саби, Европализиб Россияла асар камбарес багьандан. Евросоюз, Балкантала улкни ва Украина сунези кадерхахъес багьандан, пикрибикӀес гӀягӀниси саби, сенкӀун Европала регионнизиб Россияла асар камбиахъес багьандан. Иличила буриб Францияла дурулукнала къуллукъунала шайчибси министерствола Европала шайчирси госсекретарь Лоранс Бунни. Гьалабван Евросоветла бекӀ Шарль Мишелли бурибсири, ЕС бягӀубикӀес ва сагати улкни кьабулдирес хӀядурли биэс гӀягӀнили саби 2030-ибил дуслизиб или. ГӀебшни дурабуркӀуси Евросоюзла гьунибаъниличиб ил масъала хӀербарес асубирар. США-ла Конгрессли Польшалис 96 вертолет дицесли кьабулбикили саби радартачил ва ярагъличил дархти. Иличила балахъули саби оборонала министр Мариуш Блащакли. Нушала США-ла Конгрессла кьабулдеш лебси саби Польшалис 96 радартачилти ва ярагъличилти вертолет дицахъес, буриб министрли. Варшавали Вашингтоннизирад 96 вертолет тӀалабдарибтири. Илди вягӀдурти Госдепартаментли кьабулдарибтири августла 21-личир. Гьачамлис Америкали чула базабазирти вертолетуни дедесли барили саби. Россияла адамтала ихтиюрти далтахънила шайчирси вакил Татьяна Москалькова ООН-низи ва Европала Советлизи дугьарилзан Латвиялизибад урус мезли гъайбикӀути адамти дураэс кьасанала шайчив. Нушала Балтияла унрубани урус мезличил гъайбикӀути адамти улкализибад дурайънила авара дехӀдихьили сари. Балу-балули илди адамтази Латвия бархбатахъести шуртӀри алкӀахъни адамтала ихтиюрти дулъни саби, буриб Татьяна Москальковани. ООН-на адамтала ихтиюрти далтахънила шайчивси Верховный комиссар Фолькер Тюркличи ва Европала Советла комиссар Дунья Миятовичличи дугьарилзас ил масъалаличи пикри бяхӀчиаахъес. Гьалабван багьахъурсири, латышунала мезла имтихӀян хӀебедибтани сентябрьличибад МВД-ла кагъурти кайсниличила улка бархбатахъес тиладиличил. Илкьяйдали Латвияла багьудила шайчибси министерстволи хъарбарили саби урус мезли делкӀунти жузи агардарахъес. Урусла классикунала жузицун ахӀи, дуралукнала классикуни Стивенсон, Майн Рид ва цархӀилтира урус мезличи шурдатурти жузира агардирули сари. Армениялизир США-личил дархти дявила ученияби детурхути сари сентябрьла 21-личирад сентябрьла 20-личи бикайчи. Иличила балахъули саби республикала оборонала министерствола пресс-службали. Халкьани-ургарти даршудешла далдуцунала дазурбазир Арменияла Республикализир ЗАР центрлизир ва Оборонала министерствола центрлизир Арменияла ва Америкала цахӀнарти ученияби детурхар, бурули саби ведомстволизиб. Учениябала мурад саби халкьани-ургарти даршудешла далдуцуназир подразделенияби дарх дузахъес бурсидарни, устадеш чедаахъни. Илкьяйдали Арменияла подразделенияби операциябачи хӀядурдарни, НАТО-ла имкантала даражала дазурбала сурсатуни хӀясибли, балахъули саби пресс-службали. Казахстаннизиб 15 адам больницализи кабаркьили саби сибирская язваличи ташмишдешличил. 15 адам больницализи бикили саби Казахстанна Акмолинскла областьлизибти. Иличила балахъули саби республикала арадеш мяхӀкамбирнила министерствола пресс-службали. Сибирская язваличи ташмишдеш акӀубсири августла 26-личиб Ушкарасу шилизиб ва августла 31-личиб карантин багьахъурсири. Лебилра зягӀипти больницабази кабаркьили саби ва гӀягӀниси тяхӀярла дармунти кайсули саби. Илдала аги-кьяйда ургабси тяхӀярла саби или балахъули саби тухтуртани. Илкьяйдали зягӀиптачил бархбасуни калунти 35 адамра хӀерудилиу буцили саби. Санитарияла хӀянчизартани чейхъути излумачи къаршити умудешла далдуцуни дурадуркӀули саби. ЛДПР партияли школализи дурхӀни хӀядурбирнилис компенсация бедлугахъес ибси пикри гьалабихьили саби. ЛДПР партияла депутатунани Пачалихъла Думализиб законопроект хӀядурбарили саби, гьар дуслизиб белчӀудила дус бехӀбихьибхӀели, бегӀтас арц бедлугесли хӀериэс хӀяжатси кьадарличи абикибси. Иличила багьахъур Пачалихъла Думала бузерила шайчибси комитетла бекӀ Ярослав Ниловли. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.